Hola, os voy a enseñar cómo personalizar la férula antibronquidos. Antes que nada, tenéis que haber leído las instrucciones para saber cómo funciona y los pasos que tenéis que seguir. Necesitáis dos recipientes, uno con agua caliente, uno con agua fría, la férula por supuesto y el temporizador. Vamos a empezar. Lo primero es identificar bien la parte superior de la férula. Como veréis, tiene una muesca más grande. Seguidamente debéis de insertar la espátula en el orificio central, comprobando que entra totalmente. Es muy importante mantener el tamaño del orificio, ya que puedes necesitarlo para respirar. Ahora ya estamos preparados para la personalización. Recuerda que la férula funciona manteniendo la mandíbula inferior adelantada, evitando que la lengua obstruya el paso del aire. Practica el proceso antes de hacer el molde final. Pon agua hirviendo en uno de los recipientes. Introducimos la férula durante 1 minuto hasta que esté bien reblandecida. Para ajustar la férula deberás adelantar la mandíbula inferior entre 3 y 5 milímetros. Morder con firmeza. Succionar el aire para conseguir sensación de vacío. Presionar la férula con los dedos por fuera y con la lengua por dentro para conseguir un mejor ajuste de tu huella mandibular. Acuérdate de mantener la mandíbula adelantada. La férula está diseñada para moldearse cuando está caliente. No te quemarás. Ya ha pasado el minuto. La sacudimos. Y la ponemos en agua fría. Es posible que tardes un par de noches para acostumbrarte, pero realmente vale la pena. Hasta luego.